Naughty, een curry en die kaarpag mel in haar goog. Naughty, a curry het maar kloog een tikje al aan die wat al maar hap is en laat het te gaan. Kleid Christa at a via prisman plot, I think de een a tre. Au never wo am hula spree, a katra help in te. Naughty, naughty, Noddy. Roedd hi'n ddwrnod distaw yng ngwlad y teganau, a Noddy mynd â Betty Boots i siop yr harbwr. Wnei di ar y sym a sgweli sydd â Noddy. Dwi eisiau prynu llong hwyliau yn anrheg pen blwydd efo nai. Rhaid bod yn hir. Helo, llew llongwr. Sumai, Noddy. Bes gen ti'n y bag na? O, dim di ddordeb o gwbl i mis di. Geisio gyn hen gapdan llong, mae llawn o swynion hyd a lledri. Swynion? Swnio wrth y modd y cael bag llawn hyd a lledri. Y geidio. Diolch yn fawr. Dim ond 25 ceiniog gostitho. O, ond dim ond hynny o arian sy'n gyn ni. Sut y ffrindiau di gyd di'r hyfeddi fo'r swynion na cofia? Byddon. Ac mae Tessie Teddy yn dod i gael te, fydda hyd i'r hyfeddi. Mae hwn yn swyn pwysig. Cadw fel saff. Siŵr o neud. Diolch llaw llongwr. Siwmai, Noddy. Tessie, gan beth yw bob ysgyn yn y bag yma? Teisyn siocled? Na, ci. Mae'r bag yma'n llawn hyd a lledri. Swynion, gaf i weld nhw. Paid, Caitlin. Oli, beth ti di wneud? Gadlwn ni ddi fy swyn i. Dos o yma. O, Brensiach. Oedd o'i ffwrdd yn sydyn? Na, ge, mae Caitlin yn anweladwy. Mae'n rhaid mae swyn anweladwy oeddi'r powdwr un. Swyn anweladwy? Paid ei gyffwrdd e, Noddy, rhag ofon ni tithedd i flannu. Os da ti swyn i wneud i Caitlin yn ddangos to? Ella fod gen i. Paid, Caitlin. Mae'n rhaid mae. So, atiw, swyn tisian yw... Aros, Caitlin. Aros, ti di creu digon o helynt. Be nawn ni? O, ni ddysiw. O, beth yw'r oll helynt yng Ngarno di? Mae andros o sŵn na. Caitlin, si ar fai. Wyn falch, na ddi dy da, wff, ddim, wff, o bus sydd yn mynd ymlaen, wff, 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 wff. Ci Clen ydi hwnna, mae'n rhaid i fod o wedi mynd i ard Mrs Tuffy. Rhaid i ni rhybuddio hi fod yn anweladwy. Wff, wff. Mrs Tuffy. Weltoch chi Caitlin yn rhywle? Na! Wff! Ydych chi'n cyfarth? Wy'n gwybod. Gychwynnes i. Wff! Pa gys i sipo. Wff! Wff! Mae fe'n swno fel un... O, tiw! Dy swynion di, Noddy. Mae i, diolch, Mrs Tuffy. Brynis i'r bag yma o swynion. Ac mae Caitlin wedi mynd yn anweladwy. Ac mae wedi troi'n swyn tisian dros Tessie. O, tiw! Wff! Ond dwi'n mynd o lle daeth y swyn cyfarth ma. Heblaw! Tybu bach! Wyt ti wedi cymryd un o'n swynio ni? Na ddo. Wel... Felly fe roes ti swyn cyfarth yn fy wff, wff. Y tedi topi ti. Ddrwg gen i Mrs Tuffy. Falle fydd e'n colli effaith. Wff. Gobeithio bod wedi bwt yn iawn. Rydw i efo fi prynu si'r swynio. Gobeithio na syrthio dim o'r hyd arni hi. Dere mlan, rhaid i ni atsiw. Awn ni gweld hi'r munud ma. Betty, o ti'n iawn? O ti... Atsiw! Ti angen ffisig. Na, cdi. Un o'r swynio ni sydd wedi effeithio arni. Swyn tisian. Mae'r swyn yn gweithio felly. Ydy. Ond mae'r rhaid bod yn ofalus efo'r powdwr ylwch. Ddrwg gen i. Gobeithio na fydd dy long di'n dechrau tisian. Digwydd? Mae
rhaid mae swyn hedfan ydio. Bora da, Mr. Eli, bora bra. Gwyliwch! Llong hwylio oedd hi, Mr. Plod, ond roedd hi'n hedfan. Ddylen nhw ddim caniatau hynny. Bydda i fawr o dro'n setlo hyn. Ddylet ti gael gwared ar swyn yna, Noddy? Welswch chi gwch hwylio'n hedfan heibio? Do, do! Un o fy swynion ni sydd wedi effeithio arni. Swynion wir? Lol, botas! Mae fe'n gweud y gwir, a maen nhw... a maen nhw... O, bydd yn ofalus. O, la la la, la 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 la, da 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 da. Golwch chi rwan, Mr. Plod. Mae Teddy wedi tisian swy'n canu a dawnsio, dwi'n chi. La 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 la, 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 diddly diw diw diw. Dylwch ar Plisman Plod. Beth ych chi ddweud, Plisman Plod? Wi mi ddweud, la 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 la, dwi'n gwneud gwaith yr heddlu. La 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 la. Well, I know me. Swyn cefn, dwi'n sgill cefn. Beth oedd ni'n neud? Pwy yn wlad y Tiganau sy'n deall hyd y lledrith orau? Clywed clwstio, wrth gwrs. Mae'r rhaid yn ei fynd i weld o. Swyn hyd a'r lledrith? Brynis i'r swynion mae gyn Llew Llongwr. Mae Cy Clên yn anweladwy, Tessie yn tisian, Mrs Tubby yn cyfarth, Plisman Plod yn dawnsio, a phawb arall yn cerdded wisgi cefna. O'r swynio na i mi, Nodde. Dyla ti'n chwarae o pethau ti'n meddellt. Ddrwg gen i. Ar os di i fanna, daflau yr swynion ma'r yn hen. Fydd yn ddeud y cael gwarad o'n nhw. Doeddwn nhw ddim yn bwriadu dim drwy. Wy'n siŵr fod Cled Clis Jen gwneud y peth... Ble mae ti, Cled Clistia, wedi mynd? A ble mae Cled Clistia? Sgolwch, does dim byd ar ôl y siw. Cled Clistia? Mae'n rhaid i ni gael Cled Clistia nôl. Ond os da ti ddim rhagor o soenion? Oes, Ian. Mae gen i Ian ar ôl. Ddeudodd Llew Llongwr fod hwn yn swyn andros a bwysig. Sgwni ei swyn i newid peth am nôl ydi o. Cy Clên syna. Y cu hyrd. Ti wedi gwneud i fi golli fy swyn ola. Brysia no, di ti dod i yna. Noddy, mae ti Cled Clistia yn ôl. Ac mae Cled Clistia. Dyna ti, mae dy fag swynion wedi llosgu, rwy'n fflam. Paid â chyffwr mewn dim byd fel a beth eto, Nodde. Iawn, Cy Clên, dwi wedi weld ti. Diolch, Peth. Dydych chi ddim yn dawnsio, Mr. Plod. Dawnsio? Pam dyliwn ni fod yn dawnsio? Rwan, a sôn am ryw long hwyliau hedfan ddiarth. O, dyna hi ar y gair! Ymle? Yn ôl yn y bocs. Wel... Gofalwch chi bod hi'n aros yna. Mam, so chi'n cyfarth nawr? O, pam ddylwn ni fod eisiau cyfarth? Nawr, beth i moyn i di. Diflannu fel mwc. Wel, cofia i ddim byd felly. Ti'n cofio dy swy'n tisian, Tessy? Wi'n cofio teimlo'n rhyfedd, ond na, na cydw. Felly Marian i gyd er mwyn i bobl rhywbeth a gyswynion ni. Ond os o'n neb yn cofyn beth i gwyddod. A does gen i ddim mwy o arian i brynu cacan siocled i Tessy i de. Dim ots gen Piggy, def o fi ar hanning cacan siocled i de. Gwedd Clistia, dyna beth di hyd a lledri. Noddy, yn gyrru yn ei garbach melyn a choch. Ac ar ei hyt mae cloch yn ticio lan i fod yng ngwlad y tygana. Cled Clistia a Tubby a Plisman Plod a'i ffrindiau yn y ffordd. Ond efo am hwyl a sbri ac adre y blint. Erbyn hyn mae'n bryd i nod i ddeud y to. Mae wedi blino mae'n nodio i ben. Mae'n amser gwely mae'r dydd ar ben. Bydd o'r un ddwrnod newydd sbon. Noddy, Noddy, Noddy.